Mayong gabi guys, maone ang night number 2 sa pag-train sa kong anak og ABCD. Sa pagtudlo og ABCD sa bata nga maldito. Ada. Sige, tudlo na. Oh, sige. 1, 2, 3. Oh, mag-train na pud mi ABCD. Sige. Ayaw sa gikuha ko no niya ang kamot siyang daddy diri guys, sa gitudlo-tudlo aning chart niya. Oh, ba. Sige, 1, 2, 3, go. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. A stand for apple. B stand for ball. Ha. Where is the fish? Where is the monkey? Pointing the monkey. Monkey, oy, monkey. Where's the monkey? Monkey. That's the monkey. Monkey. A, B, C, D, E, F, G, H. Unsaon ni mo pagkat-on kung dili ka maminaw ni mami? 회사도 찾아보고 Oh, 그렇게 다시 만났는데 거절할 수 없는 제안. sige. Okay. Mo proceed tanak sa fruits. Okay, this is the fruits. This is the fruits, anak. You must listen to mommy. Okay? This is the apple. This is the pearl. This is the orange. This is the lemon. This is the peach. Listen to mommy. This is the peach. This is the strawberry. There, here. The strawberry. The kiwi. This is the pomegranate. This is the mango. Ikaw. Mango. The banana. The grapes. The mangosteen. The cherry. The pitaya. This is cantaloupe. This is water. Listen to mommy. This is watermelon. Oh, sige. Ikaw. Ang iyang gusto, maghapak-hapak, dili magkat-on. A, B, C, D. Kantay sila og 1, 2, 3, go. Watermelon, watermelon, papaya, papaya, banana, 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 fruit salad, fruit salad. Kantay sila, nak. Sige. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Kantay ta, nak. Kantay sila, nak. How can you sing? What song do you want to sing, anak? What song? Manikisog kayo. Ang bata nga isog kayo na so much. I love you. Sige. Peekaboo. Labla mami nanan, mami nanan. Baby Zene, mami. Ow. Inom na water. Drink of water na. Big boy naman ka na ko eh. Oh, takagigda ha. Nabuyag.
Guys, sis, naaman ni kuha na nga akong cellphone no, na ang iyahang kuha na ni nani siya code ug napon ni siya fingerprint. Guys, sis, kabalo na gyud siya nga gamitan og fingerprint ang akong cellphone kay naaman ni siya fingerprint no, iya pong gipisit-pisit yan na ana niya eh. Kaya anak po niya ang may fingerprint, di ba? Unsa ni kamaro nga pagkabata na so much? Nabuyag ang anak ni mami.